Tripura hao ha, thai eba jaga rokno twi kwbangma koktwma, kwbangma uanama, kwbangma kok sajaknai tongo. Jotoni se uanama singcha kok wngkha phatarni borok rok, phatarni borok le Tripura o phaikheno kunasa yapri kai, yapri bera drop da manno, abo se naiwi tongo. Abo mankheno borokni nok, nukhung, hukung chanani bebakno lam swnamwi nao. Phiyaba chini Tiprasa ni hinkhe jaga kwbangma tongwi bo aro chwng mwkhwtwng thaikhwtwng kaham khe khai maya, mula jat tisai maya, tai o jagano ok twiwi rang ajiwi gwnang wngwi maya. Jotoni uanama singcha kok wngkha tabuk jaga phalnai to phalono ha bo phalwi rang aji laio, hai khe ba ha phalwi bo rang nalai tonglaimani koktwma. Ha kwagwi thangkha hinkhe o hani phas paiwi thango, ha kwagwi thangkhe twi teibo tola kwlwgwi thango. O jaga kuthuk kuthuk khe khetorok phalaikha hinkhe keboni kheba twi pungwi thango, keboni khe twi maya wngo. Abo hai kheno jwngjal wngmani bisingo jotoni kotor jwngjal khe nukjakha Mandai Noabadini Rosram Sipai Parao. A amchaini siklarokni bisingo khe sichawi phaijakni bagwi borok tabuk tai jagarok phalnani muchungjakliya, harok phalnani muchungjakliya. Tamni hinba ha khosori phai tongo, tai jetwi khe batarok i tlangwi tongkha ba kwcharo borok bachawi jaga phalwi tongkha, ha phalwi tonglaikha, o hao tei mwkhwtwng thaikhwtwng tai twi ha kwbangma tongkhor deramung bai tabuk borok malaiwi tongkha. Hai hwnwino kok salaimani ulo bo kok wngjakya wngwi, kami amchai kaisa salaima ulo bo kok khwnarwi maya wngwi siklarok tabuk tongkhorno mwthang narwkna bagwi bachawi phaikha, Kok Tripurano ringkha. Kok Tripurano ringmani ulo borok Rajyopalni aro thangmani simi se wngwi West Tripurani DM ni thani o thangmani kokrok sai khwnarwkha, tai TTAADC bo haino jaga khatinani bagwino tongthai mwthang narwknani bagwino, hukumu mukumu tongkhor mwthang narwkna bagwino swnamjago hwnkhe tamungwi o jwngjal phai tongkha. Aborokno swnglai tongkha siklarok. Phaidi khwnai nai baidi siklarokni kok, borok tamo nai jaga tlangmani, he khe ba jagani ha phalmani to kerong raida o tongono jut jaga khe ha rohornani. Phiyaba o ha rohorma bai soi soi da jwngjalo kwlai tongkha chwng. Khwnai nai leno chini tini koktwma mangpili o Mandai constituency ni bising khopjaknai West Tripurani Noabadi amchaini Rosram Sipai kamini kok. Khabangni Kok Tripura nai tongnai takhuk tei bukhuk song, Kok Tripura sao nini kok, chini kok, jotoni kok. Hai hwnwino o chini kok bumano rwgwino Tripura hasteo chini Tiprasa kabi amchairogo wngwi tongmani jwngjalrokni bisingo tabuk ha phallaimani, ha tlangmani, ha solaimani, tai o ha tlangmani bisingtwi kwbangma jwngjal nukjagwi tongkha. Nukjagwi tongo hwnwino ang Mandai amchaini Noabadi Rosram Sipai Parao phai sokphaikha. Oro o je tongkhor deraui tongkha hwnwi borok kok kwcharma baino chwng oro coverage khaina ma phaikha. Nokni ayang rogo bo da omo hai wngwi tong? O swngmungno yapharwino kok kisa salaidai. Noabadini Rosram Sipai Parao ani uklogo nuk tongkhana lama twi thangphuruno logi o truck gari, o ha tlangnai gari tai haduli dukhungjak. Abo bai tongkhor da deraui tong? Na chini borokni rang thong da, rang puisa da aji tong, kaham rang thong wngwi da bachai tong mankha? Na ki tamo wngkha? Soi kok sana thangkhele o ha rok tlangjakmani kamini ha hwnkha khe ba tlang thangjago, Agartala ba jekun jaga khe ba dalang kotor kotor tangjak tongwi. Abono hamkrai da hwnnai eba chwng kwlwgwi da tong? O kokno srai srai saimana bagwino Noabadini takhuk khoroksa belai khe kha nangsukjagwi obo lukurokno sananino nango hwnwi uansugwi o chini je uansukthai hwnwi ano ringkha, takhuk Dinesh. Ei, Osim. Osim. Takhuk Osim, ang bo bai swkangni simino sinijak, lamsogo Kok Tripura o, norokni jwngjalo sanani ringma bagwi. Hambai da Somirno Kok Tripura norok phaima bagwi. Tei sini phaimani main, mane nongno ringmani main uddesho wngkha, chwng sini problem no public ni awareness tei mane address khaina bagwi. Hwnkhe sini dara sini main problem wngkha tabuk. O ha tlangmani twi no ta. Aw, do, sagra. Hwnkhe o ha tlangma twi tabuk nukjak tongkha. Ma norok khe tama para hinjak omo? Para sini para wngkha Rosiram Sibai para. Norok kamini lukurok, norokni o je o kokno lukurokno khwnarna nango hinwi ma sama kok. Do pharik, camera yang kaisa phainai bini kokno kaham khwnalaiyana. Hwnkhe tak sini rok problem nukjakha, 46,000, mane o ha thang tongmani. Hwnkhe o ha thang tongma bagwi tabuk sini je kheto je pholon wngna nangmani, mai rok je wngna, swkna nangmani omo wngya wng tongkha, tei komwi tongo. Tei kisa hwnkhe o je ground water table, chwng je twi tolani je twi tisai tongmani, amo bo twrwk twrwk khai tei tola thang tongo. Agi se do ongko rok kwrwi, motor pump rok kwrwi hinwi chwng kosto wngkhai kol bai sebwi nwng khlaikha. Tak tongma jora phan se tei tola thang thang rwngkha khe chwng tei ulo tei bobishoto chwng twi se ma wng thangnai. Tei tongo iko nobar ni twi pollution, air pollution. Iko chwng thangkha hwnkhe se ri rok moila wngo tei hadli tei sini sas kosto bo wngo. Tei kisa hwnkhe acid rain rok bo wngo. Hwnkhe plus tabuk chwrai khonai rok bo tabuk school thanani phainani onek problem phaio. Hwnkhe tei nukjago o je hadli bodli tongma bagwi je o piya rok je pollination khaimani, omo bo khaimaya wngthong tei o thaisuk bwthai phano wngkha, jekunu bwthai rok phano wngkha, mane, bubar rok onek kom nukjago ta tabuk. Tei tongo rubber je khaimani rok bo, it bata tei bangrak baikha, hwnkhe bangma bagwi tungma bagwi o rubber je bwtwi phaimani, omo bo tak onek kom nukjak tong. Hwnkhe je sini je livelihood ni bagwi je chwng je rubber khai tongmani omo bo production kom tongkha. Tei sound pollution. Tabuk to nukha na tabuk board exam, madhyamik rok porikha jora. Porikha jora. O gari je phunga sisir phaimani dung dung wngmani. Nokni tokla rok se pungya khona. Nok tokla rok kochikya khona. Borok se puila phai khorang phai. Amo bai se chwng ma sijao. Hwnkhe porinani rok bo onek problem wngo. Kintu kebo public rok mane kha torwi sarakya. Hoito ba kirma bagwi phano sarakya na ba sai bo kun lab dangma wngya hinwi sarakya. Tei tongo watwi phaikha hwnkhe dara u yang kuna kuni rok kwrwi da. Mane a nok rok already se mane twi lomwi thangkha. Bini nok gana tei twi torwi tongkha. Hwnkhe phaini bobishoto tei twi torwi thangmano. Hwnkhe nok rok buphuru tamung thang kebo siya. Hwnkhe ulo rogo teibo destruction wngmano ta. U yango bo nukjakha, yangni, yang chair gora dige bo hatlangnai pati tongo. Hwnkhe ayang rogo bo, ayang phai yang sini kamio paiphio. Tei bong yang bo thangno tong khe bong yang rok bo kok tisalaya. Ang kha khaio o tini nukha hwnkhe bong yang bo kok tisathung hwnwi. Chwngno nugwi phano ta. Hwnkhe ang khe tei nukjakha loss of habitat, sini je tongkhor tongwi tongmani, amorok bo twrwk twrwk khe thangwi tongo. Baksa agi yang tongnai rok, borok yang mura shift khaibaikha. O hadli. O hadli mane o ha rohormani twi ta. Hwnkhe borok yang shift khai haikha. Tak yang ni bo tini ya khwna borok twrwk twrwk khe ma senai. Jeswk sorkarni nok man tong phano ba niji nok tang tong phano, yang kwak tong khe bobo tini ya khwna ma sei ma thanai. Hwnkhe phainai 15 theke 20 bosoro sini para se tong kwrwng thanai. Mohai bagwino iko tini chwng ma ringlaikha ta. Sala thangkhe o je lama thangmani abo bo to, tai oino chas bas khaimaya wngwi no thangmaya. Omo bo amtwi nongo hai phano iko bui je rohonai rohoi tong hwnkhe ba borok bo kisa panda rang wngno hwnwi borok bo lamani bo rang ko man tongmai ta. Jema tongkho jwngjal. Main hwnkha khe to omono, tobe khe onek jon je ha rohoi tongnai phano malik rok, borok rohorna muchung twi ma rohoi tong. Tamni hwnkha khe kheto ganani borok ha rohoi rwkha hwnkhe borok bo o twi mayani osubida wngmani hwnwi borok bo ma rohoro. Tei kisa hwnkhe O, mane bini twi simi, bini ha simi kuchuk wng tongkhe, twi to tola thang pai mainai, hwnkhe bo baddo wngwi ha ma rohoro. Ma rohoro. Hwnkhe tei kisa hwnkha khe o ha da tei kosok thano phainai bobishoto. Hwnkhe kosok man slai kisa phalwi phano rang da mankhai tei chao hwnwi amtwi khe bo rohornai tongo. Hwnkhe tei kisa tongo dara. Mane o jara soil broker rok borok tamo khai, borok rangni phano lub phunuk rwo. Mane romdi tabuk hatlangma hwnkhe season hwnkha khe November ni simi April mas jora watwi je phaiya sa. Hwnkhe borok no wngkha September, October rok no o it bata ni malik no hoite rang manwi nai borok yang para para thangwi rang supply khai. Mane rang le som nangya tongba. Rang bedogo ta puila. Ni rang bedogo ba tabuk boni kheto gana amtwi ari saimankha khe o phone malik bai malai amtwi khaio ta. Hwnkhe chwng omono mwthangna bagwi dara, nwng to nukha na chwng sports bo waisa khaikha. Social awareness. Social awareness khaikha. Hwnkhe amo khaikha October rogo no. Hwnkhe chwng amo pai hwnkhe no Yang teksa sa agugwi chwng kok salainai. Ayang o background o to nukha no norok. Naitolai khabal ta tei bo khub chong je hat langwi tongo na to nugwi tongo. Yang teksa phaikhe yang gari phaimani ba lama ni halok bo nuknai. Sagradi nini je tekhe samung humuni kok. Hinkhe dara chwng tam khaikha, chwng borok o awareness campaign khaimani yagulo phano borok ha rohorwi rwkha. O acha. Hinkhe aboni swkang swkang ang bubagra bai malai khub chesta khai tongmani, karon bubagrani kok bo tisa chini borok nabai hwnwi. Kintu bubagra bai malai maya wng tongkha. Hinkhe chwng tobo borok rohormani yagulo chwng first meeting khaikha oro. Mane borok ha rohormani bagwi. Bada khaina bagwi. Bahai khe rohorya tonman. Hinkhe chwng resolution rok pass khailai khe ang bo khaikha. Abo bo mai club da na society nongni? Sinamo hwnkhe kaisa iko association group kahai ta. Environment, kamini. Environment Protection and Social Development Association. Okay, okay, okay. Hinkhe chwng khaimani bisingo chwng resolution bo pass Mane khaikha. Nongni motha hinkhe tongkhorno tamkhe kaham khlai teibo upgrade khlainai borok tongya tongthotok chathotok khainani. Phiyaba o hatlang mankha khe nongni birodi hai jing tongsio. Chwng borok bai personal to kunu kamtwi kwrwi. Tobo khe iko tongkhorno naharna thangwi iko samung khaina thang. Mane borokno jolimani ya, bongni o je o samung khe chwngno derri tongkha, hari sama se. Do, amo se, sadi. Amo se. Do. Hinkhe first meeting o jotono ringmani borok simi phaiya. Acha. O je ha rohnai iko middleman borok rok ta. Khe borok phailiya. O, jaga malik khe phaikha? Baksa phaibikha, baksa phailiya. Acha. Hinkhe epore chwng resolution nakha je tai roholiya hanai. Hinkhe tani no gari kasna lena kok. Kap kap simang kha, wngkok kha. Hinkhe tei ek sapta ni pore hwnkhe no borok teisa gari tubjao kha. Jor jabardasti khai. Hinkhe chwng aphuru uansuk laikha. Mane walai to bahai chuklainai. Hinkhe amoni sai je o je kuchuk jeta twi thang maya, amtwi rok phano borok rohor nang thung. Tamni khe borok chwngno sama tongo, borok rang invest rok khaijak hwnwi. Au, au. Hinkhe rang invest khaijak hinkhe borok tak borokni manai o kok borok chwngno swngo ta. Hinkhe chwng uansukha je o je kuchuk jeta twi thang maya rok, omno phano soman khai koinai, norok je mansa khaidi, tobo khe je soman jaga, amrokno tai ta tlang sidi, tai ta pai sidi. Ar je rang nai tongjak hwnkhe ba, borok rang phirok rwna wngthung hwnwi chwng saka. Hinkhe plus jara dealer rok kwrwi da, o dealer rok bo chwngno list rwdi hwnwi saka. Norok aswk je dealer tongnai rok, norok som som thani no rang rwkha. Hinkhe o rang namani yagulo tak khorok bwswk farmer wngkha, krisok khainai. Plus o je krisok khainai rokni, norokni je kheto amo soman jagani da wngkha, na kuchuk jagani da wngkha. Hinkhe bwtwi problem wngwi norok ma phalkha, tei khorok bwswk rang phirogwi mano maya. Amoni twi chwng bongno saka list rwdi hinwi. Kintu khoroksa se rohoro. Tak je main wngkha broker no ta. Hinkhe tei baki rok rohorliya, hinkhe tei aboni bisingo yang nukjakha, yang dige o soman jagani se hatlangna palang tongkha, yang aro nokbo tongo gana o. Ayang nokni pugla bwkha. Khe ang main broker no ang call khai swngkha. Dara, ei wngkha kaka, bahai yang ni borok ba amtwi khai tongkha. Norok sama khnai da meeting o hwnwi. Je chwng soman jaga khai tei norok rohor manglak. Norok je kok agreement khaimani norok na narakliya hwn sakha ta. Khe aphuru bo sama tongo, borok borok sini chwng hwn sao. Hinkhe chwng mana khai phuru khe norok aphuru ek. Hinkhe tak amtwi norokno agreement pass khai rwma pore khe norok aphuru khe. Hinkhe am bagwi chwng borok bai silently agreement yakarwi rwkha ta. Hinkhe chwng je khaini tongmani chwng khailiya. Hinkhe am bisingo khe chwng iko jaga jaga thangwi iko MLA no approach khaikha, SDM no approach khaikha, DM no approach khaikha, CM no bo rwkha. Omo West District kwlai na? West District. Hinkhe West ni DM no bo saikha? Doctor Bishal Kumar? Bwswk balo khabo saimani? Personal de sai ko habono miya ang kwrwi hai khe ta. Oh, application rwkha? Rwkha. Ya, bo tam sa? Bo bai mali mali ya, bo aphuru kwrwi. Acha, acha. Hinkhe to bwrwi hai kha. Governor no bo rwkha. Hinkhe tabuk iko TTAADC oro thangmani oro khe mali mali ya. Hinkhe rwnai bwskangni dino no. Acha. Obo twma area khlai, ADC da? ADC khlai. ADC area. Okay. Jaga khe tamo? Jut, jaga kha. Jut no. Khe to jut no. Hinkhe je tabuk nongni main problem wngwi tongmani abono, je hamrwna bagwi da norok a je DM songno sawi naki samungno mwthangnani? Dara sini naharmung kai, jeske phano bahai khe solution tubui mwthagrwi man. DM songni administration twi phano wngthung, ba parani borok phano awareness wngwi nai basa yakgwi sai phano wngthung. Tobo khai taklaini bisingo no o ha no rohormani mwthangnani. Tei future o tei wngya tei. Omo ekdom bahai ta. Tabuk je ha rohor tongnai rokno nwng tamo sanani muchungo chini bisingtwi, obo to nwng local simiya, norok environment ni samung khai tongma ba. Ha rohor tongnai rokno o je jwngjal rok wngwi tongmani nugo khe tamo koinai ba tamo koboknai? Ang omono sana muchungo, mane sini kaisa English o tongo da kok, amo proverb. Mo hai hinwi, "We have not inherited the land from our ancestors, we have inherited from our children." Mane chwng sini je tongkhor, omo chwng sini nana thago songni hoite ba baba bo songni hoite chwng namaya. Chwng omo sini bwsani hoite se namani. O solok chwng je namani, bono phirogwi ma rwnai. Hinkhe tak rwna hampan se mo hai khe kheto ha thang tong khe, chwng bobishoto borok bong mane tamno jaga kwlangnai. Tamno kwlangnai. Jaga se kwrwi hinkhe. I o kokno ta, dara. Hinkhe tabuk obo khe law ni bisingtwi nwng naiya naikha. Obo to naikha, law ni bisingtwi hinkhe jaga phalwi mano hwnwi salai tong bwla. Maya, maya, especially dara. Forester rok. Bo act ni bisingtwi tabuk obono chaya hwnwi sai mankha. Omo hwnkhe ang research khai phuru, ani dol khoroksa Tamil Nadu ni tongo. Hinkhe bo bai kok jogajog khailai bo ani bagwi help khaikha kisa. Hinkhe nukjakha, The Tripura Land Revenue and Land Reforms Act 1960 o, section 20 o, diversion of land hwnwi kaisa tam tong. Kolom. Aro clearly swijak je kheto khai chama jaga, agricultural land, amo nwng jodi kuno convert khaina thangkha, romni factory phan khaina thangkha, ba kuno mungsa pukhri phan khaina thangkha, nwng permission mana authority ni hoite. Isini authority wngkha tabuk SDM. Hwnkhe nana hwnkha khe, mane borok mana o ta, hwnkhe jodi borok gosi khe se nwng khai mano. Kintu othocho oro amtwi nama nukjakya. Oro hoitoba besin besin na hwnkhe, o je itbatani malik rok borok amtwi kaisa agreement nao je, ang phano ha phalka, amswk amswk jaga, amswk amswk foot khe, amswk simi se. Othocho ang bai derawi tongkha. Ang phaiphuru bo to nukukha lama torok kisa hamya wng tongkha, abo aboni bagwi jang khara. Oboni bagwi no dara. Obo to pi swnama bisi balok ya kho. Balok ya, bisi balok khuna, taklai swnamo. Taklai si. Othocho kukthor tongma kha. Ombo hamya bising khol tong kha ta. Omo bo lama hamya bising. Nwng le nuda nukha je o ha phalnai rok ba kwcharo je broker tongnai rok dalan kotor kotor tangwi tongma kha obo samung khai. Joto borok to amtwi khaimaya kho, kintu je main main rok khe to khaina mankho. Plus borok politically bo link tongo. Hwnkhe je sana thang khe kubui kok dara. O amchai o. Mane agini bura ni, bura rok ni hoite taksi jora je para no naikol tongnai. Agi chokdiri phano wngkha. Hwnkhe pore chairman rok phano wngkha. Tei jara politically link khai tong, somaj ni bagwi je samung khai tongnai rok. Tabuk no o jora o no sobse mane sini mane tola ni samung khai kha. Mane saka saka sini se somaj ni bagwi ni samung khaio ni nukjak tongbaio. Phiya ba sini kami amchai no swklwknai borok sobse swklwk kha. Omo khe derwi tongma kwlai. Derwi tongma. Karon omo hai samung rok kasu kha, ako kha. Borok no involvement bisi tongbaio omtwi o. Bini othocho nukjak tongo borok khe public rogo somaj ni bagwi borok ha ni bagwi chirikhokjak wngkujak. Tabuk nwng jehetu DM no rikha, Rajyopal no rikha, borokni bagwi tamo sanai nwng chini media ni yangtwi sorkar no? Ang sana muchungo mane obomoni twi ekdom dakti no sino wngkho solution bagwi immediate action nahajak tung. Tei omono full and final taklai no dakti khaina wngthung. Aswk na? Khe tei dara oro ang sana muchungo sini public no bo, mane je santhango sini kami amchaini borok no bo je Ba omo hai je jaga wngwi tongo, a jaga ni borok. Mane agriculture tongkhai se tei baki ba nuk hoktai tongani. Kheto mai, huk haba. Hinkhe chwng jotono nok tangna bagwi it nango. Hai phano mai khai chana jaga tongkhai se nwng puila ulo nok tangnani bwle. Hinkhe tei sana muchungo, chwng je tabuk san tongo Tipraland, Greater Tipraland, amo bo nan nango. Kintu kok ni kok ta. Man paimani yagulo kok o direct phan TTAADC phan phaikha. Tiprasa Accord ni twi phano. Phaimani yagulo jodi chini tongkhor se kwrwng thang khe, chwng manwi bo tang khainai. Boro tongnai, bahai khe boro tongnai. Mane ha manwi bo kesep. Ha manwi bo kesep se chwng oro se thana na palang thangana. Boro se thanglai sinai. Boro se thangnai. Aphuru to extra jaga to phaiglak bwle. Hinkhe recently kaisa tei kisa nukjakha dara. Wngkho Pushpabanta Palace ni tei rally khaimani. Hinkhe amo to ekdom kaham kok se. Chwng sini je bubagra song sam khai thangmani. Amoni tei protest khaimani. Hinkhe amono aswk kha nangmano hinkhe sini je aswk kami ha thang tongmani oboni twi khe mane ang koina muchungo ta kemni khai kha nangya da amoni twi khe. Hinkhe tei recently ONGC rok bom rwinai nok rok kuwak tongma nukjago. Amo nok kuwak, amo borok public aswk awareness wngwi bachalaikha. Tei sini rok khai amsa ha thangwi tongo, wngko thang tongo, tongkhor se thang tongo. Amoni khe kebo bachalaiya. Tei bagwi wngko khaijakha, protest khaikha. Protest bo khaikha, FIR bo rwjakha. Kintu othocho amswk wng tongmani yakrok khai kunu amtwi khaijakya. Hwnkhe bwskang dino dara solution ni teibo sana muchungma kha. Bai khe nini mote, nini mote khe bai khe sorkar oboni bising pa natungma kwtal raida phan swnam tung. Nini mote le bai khe yoknai oboni, yogwi man? Dara, sini ro kaisa ang research khai phuru nukjakha, sini Article 21 Indian Constitution o swijak tongo. Sini je mane right to health and clean environment, omo sini kaisa fundamental right se. Ekdom sini nini sak sap sutra tongnani, tai sini je abo moulik odhikar ta na? Sak kaham tongnani, pollution free. Tongnani, tongkhor kaham tongnani. Tongkhor kaham tongnani, pollution free, wngkha twi tei nobar rok manani sini omo fundamental right se. Hwnkhe othocho chwng man maya. Hwnkhe omo twibo chwng bwskang dino nainai, jodi tak pho maya hwnkha khe. Tei kisa tongo, iko TTAADC chwng je mamani 1982 o 15 January mankha. Hwnkhe othocho Sixth Schedule hwnkhe mankha wngkha 1984 o. Hwnkhe o Sixth Schedule o chini responsibility tamo tong ADC ni, mane borok preserving of tribal culture, economic development and land rights. Hwnkhe oro sini je land rights ni twi je kok mention khaijak, oro ang am bagwi no TTAADC no bo sana muchungo, mane jate chwngno solution twi rwphaina wngthung. Borok bo khai mano. Borok bo khai mano. Borok bo khai mano action nahana thang khe. Oro clearly swijak tongo. It protects tribal land and resources and prohibits the transfer of such resources to non-tribal individuals or communities. Mane oroni je resource hasing phano wngthung, ha phano wngthung, omo tei kubuini community o phalyawi, bahai khe chwng omo niji oro no tonwi man. Resourceful bahai khai man, omo rok ta. Omo rok swijak tongo. Omo rok swijak tongo. Hwnkhe eko oro tei kisa tongo. O TTAADC ni o laws on agricultural land. Oro kheto khai chamani jaga no twi bo haino kerong swijak tongo ADC o. Oro swijak land allocation. The TTAADC regulates the allocation of Tiprasa land to protect land rights of Tiprasa communities. Oro clearly swijak tongo. Hwnkhe haini bagwi chwng TTAADC no koinai, chini o je problem no, borok bo kaisa solution twi rwphaina wngthung dakti no. O mantono. ADC ni LRS ni bedek khe thangya kho. CM ni aro thangya kho norok. Ihi thangya kho. Thangna naimani hwnkhe malai maya mankha duibar thangmani. Khebo thangnai. Iko bwskango thangnai. Khnan thangnai. Okay, belai khe kha nangjak, belai khe kha sajaknai kok sai khna rwkha takhuk. Obo actually bo bini side twi sao hwnwi da aswk, kiyaswk jaga phalnai rok bai bo, ba o je ha phal tongnai rok bai bo, bo bo abo kisa, tamo khe saka kisa touch khai hoka. Je tongnai, tumungno lama o borok bai malai kha hwnkha khe kok sanani, tamo khe kha nangnani kokno tabuk twi khanai ni mani. Kok Tripura naitokma bagwi belai khe hambai, tei kisa kok salai ano. Tei kisa kami o to joto chakri khainai ya. Baksa wngkha hajira tangwi chao. Hwnkhe tak kheto kwrwi wngkha khe borok khe borok tangwi chakha. Onek jon bachaya tamni hwnkhe bongni kheto kwrwi kho. Ani kheto kwrwi ang chupchap tongnai bui bai mokol kaijakma mane kaijago. Hwnkhe chupchap tongo ta. Hwnkhe ang bono sana muchungo mane chwng to joto oro elaka o chakri khai chanai ya. Chanai ya. Samung tangwi bo chanai tong. Hwnkhe kheto se kwrwi khe nwng boro samung manai. Hwnkhe tei kisa khe chwng mal mata rok bo rwo. Musuk, pun, tok, wak rok. Hwnkhe tabuk ha se kwrwi wngkha khe oro boro ada charnai. Boro ada charnai. Dara ang miya kaisa photo bumani, o sorry, o swkango oro kaisa naidi. Oro iko nahadi. O se chai tong si omno. O, kuai bwlai. Kuai bolkhong. Hwnkhe yang masa keram wngjak. Hwnkhe mo hai khe tamo khai manai. Tongkhor derajak, je ni mangtwi no nwng tisaka. Je musuk tongnai, borok dud phalwi phano chai mankhumo, ada rok charya koi kintu. Norok nai nai di, iko oro tabuk 7 foot khe rohorjak. Omo, hwnkhe yang bo twisa tongo dandra. Hwnkhe tabuk omo twi tor thangkha khe yang flood wngwi phaimani chance onek kwbang tongo bobishoto. Tei oro je nok thai tei tongmani, omorok bo twrwk twrwk khe thangmainai. Omo ha kuwak kuwagwi. Bobishoto chini tongnani jaga se kwrwi thanai. Tor tak ha khurma ulo phano kheto rok bo khaima nugo, mairok bahai taklai. Mairok to agini sai onek production kom nangnai, tamni hinkhe sakani je ha tongma omo onek kaham ha. Hwnkhe tolani ha hwnkhe hamya aswk. Hwnkhe je mai agi jeswk pholon mano, tak tak se kom mano. Hwnkhe mohai twrwk twrwk khai tei se kom thangnai. Oborokno yakakna bagwi nwng tei tamo request khainai khe abono? Ang obono public no bo request khaio, chini yang je amchaini borok no tei kubun jagani borok no bo, mane mohai khe no rohoi tolai khe mane dakti jotono miliya koi mwthaknani wngthung. Tamni hinkhe ma khe thangkhe hinkhe chini bobisot se kwrwng thanai. Lukuni samung tang tongnai rokno tam sanai? Lukuni samung tang tongnai rokno bo ang koina muchungo, norok phaiya koinai visit khai phaidi. Visit khaiya koinai norok naiphaidi. Naiphainai chini je tongkhorni tongnai borok rokno solution rwnani bagwi lama phunukdi. Dakti. Aswkno?